Kwezi watukufu, Mnyezi Mungu ngudjuo ya ukana ngapvo wandru walo masincère harumwa e bwana inu. Ngudjuo uka ngapvo wanafiki. Ngudjuo uka ngapvo wadjipvenuwa, ngapvo watsatsaya. Ngudjuo uka ngapvo wandru waulwa wahafa. Ngudjuo uka ngapvo wandru wahibiwa. Ngudjuo ya ukana ngapvo wandru wambo ndrabo. Ngudjuo uka ngapvo wandru wafanyo makri no watsilawe yapvo. Sha izo zifanyiwa ni Kadhafi, zifanyiwa ni Mubaraka, zifanyiwa ni Ali Abdallah Swalihi, zifanyiwa ni Saddam Hussein, zifanyiwa ni Zainul Abidina, zifanyiwa ni Omar al-Bashir, zifanyiwa ni wao pia. Sha Mnyezi Mungu hamba wakati udja. Mnyezi Mungu hamba wakati udja. Apvo nge narambe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iko wakati wa Azali Assoumani ukurubia. Na ndo wandru waka umwimiliya yo djihisi uka ngena nvu yala uwatsambaza hamba fitina yamba ndrongo ya msadjadja. Montsi, mwanama enfant du pays nge yapvo, ke ngwandzo kudjudjwa ndji ya pvanu, ya beza habari. Ya uka, naritrende ya mwando ba pvanu, haina kati ndo pva uso, expérience yahatru. E bwana raiwana. Haina kati ndo pva uso Azali, rotsodja rivurwa hula na djau djau. Ridjiconcentre na Azali, no wandru wahe wariwao, no rihibiya, no ridharau, neze siri zalawa, ola hende handjiya. Pvaparo lawa mna vocal wa procureur, procureur hamba ngwandzo batterie ya 20,000 na 30,000. Udjo kandza, pvanu kasi dahupvi kanono dahupvi djo uriredjeza no mabatterie ya 20,000 ya mwaha djana. Yapvo mndru wa madu wo, o usilamu wamba ukana na mumtahadharishe. Handjiya ina pvahanu djambwesa, haina mndru ndo andza ya sekwebwe, e ziara utsi sekuwe ba ilo ngelidjo rema mndru mradji. Haina udjo andza betsi djau, e nyangule, uwo mna zinyi ya Kurani, uwo mna djau djau. Alhamdulillah, haina mndru nambe alhamdulillahi, wa bala agwa yatsusoma hindru, ba wallahi ntsudjo nge bwana we yandra asomo, eba mdjo kadje bo wa Komori. Uksimu billahi, ke atsuka atsodjo mwona ni madzi pia. Weka pvanu kadja pvinda shioni nge adji asome, montsi mbili. Sisi namna rasomesiwa, sisi namna raeleziwa, sisi namna rakaudunga, sisi namna rawaniliya ntsi inu. Mi ngamina expérience ya maha 30, mimi nde natsongeza djau, mi wakati yo tsika ubuwa FRTV, mimi kapvatsi udjo nsoma, mi ndrongoo za matangazo, e ressource, e ressource, e ressource, e za société civile. Wallahi nge hama ede mndru yasoma Komori wa eshe, nde apvira shioni wa eshe. E pvanu kamzirambuwa, kamtsuzirambuwa, ngeni djo mwambiya. Eze ndrongoo zinu nimwambiya, oni pvanu bwa mfate Komori, hamba yapvo. Eze ndrongoo zinu, ezinu, ngamzihisi wa wanu damu wa miche. Ani buli ele gari ntrubu eze fure nidje pulili ye ba tsidji mndru ko ule mengoni ya radeche. Mengoni mwa wandru watambishiwa duniani, nde mndru ya erewa matwi. Epvanu yapoteya damu au ndawo. Epvanu ze ndrongoo nimwambiya rizinu kamzirambuwa, one bwana we kamtsizirambuwa. Eka urongowa. Haka urongowa bahiri. Hindru ngono watrangazadji, mndru ngena mna radio, nge hama pvala yule mndru wa société civile ngwamba izo yandzao. Wewe nde warenga haina asubuhi watsoka hamba izo yandzao na pvo hamba iyo nde télé nkuu, uka hamba ndrabo haina usiku. Sho wa Komori waona zaimari, eni utsoni yo, isangi yo mrani nge mlindao. Epvanu zo ngoni one zinu, epvanu zinu kola undrabo. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa shukru lillah. Be bwana woyi, enge ndo andza yadjuwe alifu na be, enge ndo andza umsomese bo Mnyezi Mungu à gauche na droite, wallahi mbe sa tsotsuka uono wa Komori, uka inu mikeka na makalalao. Bo yaka pvanu katsudjuwa hata wa uyapva haina kati ya rongowawo. Sisi kapvatsi udjo risoma, mimi enamna rasomesiwa, mi sisi enamna rakono tangaza shinu, mi sisi enamna bukaya e révolution rayiwana pvanu, kapvatsi udjo nsoma nkodo. Mimi, oka, mimi tsi ndo wana zinyanguli wao, mi tsi ndo wana zinyiya mahurani wao, mi tsi ndo ndini wao, mimi tsi ndo chibwanya ndini, mimi le belangu, mi nde na tongoze ntinu, mi nde na. Hey, hey, hey! Hey! Na mwende mamtunda yu ya vurao na yano awo. Epvanu ngamzeshelea zero, epvanu ngamzeshelea zero, izo pvanu kamtsuzwa ba Asumani karibu ndo tsuko djibu wa wetu. Pvanu ngamandzo wa Komori wanambiye ke pvanu mimi ndo ulo dere uni, ndje mnila mwe, au pvanu eka nyi nde mlo dere uni, mwambe, tsi ndrabo ngariziona, ngarizishiyao. Ngariziona, ngarizishiyao. Tsi ilo na ma journalistes qualifiés. Wenda wasoma. Enamna ya uhamba, enamna ya wandzihe, enamna ya uvaya, enamna ya utraduise, enamna ya uzise masuala. Bahari mndru asweda bwamba ndo adjambe, enamna rasomesiwa, enamna rasomesiwa, enamna rasomesiwa. Alhamdulillah. Pvanu hama besenge, enge pvo ndo djaezi, pvanu haina mndru atsudjo baliya. So ha haura to, ende yapve mabriki 20 ya bedi za mi inderi ya hangu raka ibe. Enda zaho. Au ni mdru yabeka mina fuko yao. Yafanye dje, emdru yawanika mdru she sima. Yamulize she sima, halafu, ola djaba, la djaba. Ah, madji ya luisima ni ya kutahula. Uluisima basi. Ha? Uluisima basi. Ha. Madji ya kuna utwa yarumia be madji ya hangu ya kutahula madji, nta dana hula madji na djana uteni. E bwana ola ndja vertige. Ha. Tsi uluisima basi, ngapvo ngwandzo yarenge madji ba yendesa. E bwana mfanye, e bwana mfanye, e bwana mfanye. Enda lole ya djamba. Hey, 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 hey. Ngamandzo ulipve madji yawo namna nakaushishiyayo harumwa she sima shahangu. Ngamandzo ba ulipve, ba udja unangaje, she sima shangu isho tsidjo katita madji yapvo, udja utsongeza ndaka udja ufanyaje, ngabidi uyalipve pvaho. Eze ntsu yo madji yawo yakapvo piya ngandzo uyalipve haina usiku. Ba djo katita madji yapvo tsi yahusu. Il faut, nyi wendji wa Komori, wallahi, yani mdru kutsuamba. Bo, badi ngono. E, pvala za badi natsikana elewa. E, baba ditsaka. E, bana ngamandzo rimbuliye lelo ridjiconcentre. Na mdjila, wandru wa udjila. Na ilale, na ilale, na ilale. Halafu lelo, ngapvo mtsatsi ya paro yebe ya bateri, procureur chau. Procureur chau. Yaribaliye, yaritowe na mrantse ziliyo, mwende radwambe mna procureur ne mna bateri. Abdallah ngana procureur ngwashinda nao. Wandru warantse sirikali ne zina Bashari, na wanu wayihimiliya. Ezi mana Azali yaliyo ndapvo yaralwa. Emana Azali yandje omidjini ndapvo mumparao. Halafu wala wandru waka umparo midjini no mbaliya, watsambaliya djamfi wandru wa utswa wanga, utsanganyiha. Pvahe ngodo ya pvure hula ende yarilatse orge. Epvanu kamuyelewa, wao kamtsuyelewa. Motsi. Ngamina suala nandzeni mwambiyeni pvanu. Mdru kudjua kutwa pvanu yadjambe, ndjaona mdru yawana bwana ndjema hama Abdallah ko. Ndjaona mdru mwendza akili hama Abdallah ko. Ndjaona mdru shujaa mwentsi no hama Abdallah ko. Mdru kudjua kutwa msifwe namna iyo. Djawakana ine mdru kena dropa yadjambe, ndjaona mdru haramu mnafiki hama ndaye. Ndjaona mdru haramu mdjewira hama ndaye. Ndjaona bwidzi hama ndaye. Haina mdru kudjua kutwa mbe, ezayi mdru kudjua katwa mana. Bili. Sha, epvanu mdru ulona, ehanywa, yapanganyile, urongoa wopvo asubuhi, harongoa wopvo mtsana, harongoa wopvo djoni, harongoa wopvo. Epvanu ndjisa bari waduka udja wandru wadjandza wa mwanili, wa mdaili. Na mradi yese ndoko yazifanya hata lelo raunda faida si wandru wa magari wanoda sinayo. Wallahi, kanyontsi piya mwamdafiya umwaka umwandza hama ndami. Wallahi, ke mwamwandza Abdallah ko hama ndami, wa ike mwamdafiya hama ndami. Nge yapvo lelo ngamwano bwana ni unike mapesa na mbecha una mtuliliye, unitsindze twamaya. Eke ngapvo wandru watsuka uriya, watsidjwa amba dja bahitsi mdzima ndami. Epvanu, nyenyi mavoka, ngamandzo usiku ni mvumbuwe pvanu, wadje mdru haramu yadje pvanu, yadje. Sha uwe dja, sha uwe dja, uwe dja udawe naye. Sha mimi izo naona ngamina droit, izo naona nizo nahamba. Wantsu ya mswifu, eka hamfanyiliya mbwana kweli, yende mndru yasoma journalisme, yende mndru yaelewe ntsi inu, yende mndru yafanye révolution, yende yatowa Bob Denard wa ntsi dju yapvo, yende yadja, yende hantsi Selma Mecheki, yende hantsi Djohar, haina mndru kotsoka udjwa. Mbe izo atukantsa yambe nyinyi. Haina mndru na mdunge, sha mna nambe pvanu ni mdje pvanu. Eze ndrabo neze fenti. Wallahi, kamengo ni mweze ndoko Mnyezi Mungu yarenda ndro wa Komori, eke tsi lapvo bwana ola kusoma tamba hindru. Benge bwana ola. Enge bwana ola hendo soma. Uksimu billahi kenyi wa Komori. Eke yatsumona na amade madzi ya nyao. Weka kabala kadja soma hindru, ena mna imu timbili. Sisi ena mna rasomesiwa. Sisi ena mna ya sidu. Eze rusurtu. Bibi tsiwa na sinya mahurani. Pvanu inu ngandzo mndru akadjau. Pvanu embwana inu tsiwa na bwana hata mi kapvatsu djo msoma bwana. Mimi wakati raka ufanya septembre. Mimi nde mndru nalemeza Sambi. Nende yafanye chao. Mimi nde, mimi nde, mimi, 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 mimi. Hey, hey, hey. Harumwa mwaha haremwa hiti matsanu wa Komori. Izo ndrabo na mnyanya na masakala. Halafu ila hadja, sisi, karifanya ripa ka source, sisi. Apvasa akaushiya Comores Actualité, akaushiya Baduru, akaushiya la piya ngwandzo ya wasi ntsi. Ba yeye nde journaliste mhuu lo pvo ntsi dju, yeye nde mstaarabu lo pvo ntsi dju, yeye nde mndru ya wana bwana zindji, yeye nde raisi wa shampo, yeye nde Mandela, yeye nde djau djau, zergo zontsi piya, wa Komori. Ha, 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 pvanu zinu zamba kweli, ha, pvanu zinu wazirende, ha, pvanu amba kala. Kapvatsi hata mndru usubuti, zabari, yatsidjo tole nyandzi, yatsidjo laziwa, yatsidjo mbwa idjao. Aidja, yanu kiantsa journalisme unu mndru asidorongowa ina ndrongo za, udu wazenu waka uzamba. Ndjala hurudi. Apva hangufanya wakati uishi. Rudi uchi. لو أنت رجل، طب تعالى. Zambani wa Misri. Riba usotsa ungarwa nao. Ah, Bolero na rite mdahana wa Bolero na Fakiri na wa Fakiri, wa Fatihu ngwandzo yafanye djau. Riwabihanye, riwasapanye, risaidie Mnyezi Mungu yawatowe wontsi. Sha ngo ndo wavure hunu procureur mna vitu no vocal. Ili wende wadjiconcentre ula, wala, pvaye wala wareze mfiya, waprofite warudi wakentsi ndro pvapvo. Oliyo yaka Azali, ndaye na Fatihu na habari. Ngamwona izo mimi nakaufanya. Habari hawapara mitsudje nda watowa senyandziro rondo. Haya, wadja Beti Salamu, wandru wahundrwa ni babo madu ya madzi, na kamba pvanu ngamwandzo mwana hangu ne zena bobo wanafiki. Pvanu nyontsi piya nyi ngamdinda makaupeshe ya Bashar. Yapvo ika ulazimu riwasaidie. E Bolero ngobaki usidjiniwa ni Fatihu. Haina mndru wakaurenga. E ntso uswali hunu, ntso uswali hunu, piya waparisiwa, na mumpare apvasa dje, mdje mumlise sumu. Na mwende mwamfa. Ikaubidi ribihanye pvala ridore meze ngoma no koze ntsuli. Na mlaze, na mlaze, mlaze, e simba iyo ya. Sha hende hafure na mretsiho. Wakaufanya mna vocal arenga bo batterie, arui djau, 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 djau. Haya, ola mna mwana mshe. Za hadja. Ahantsi e dhahabu ne riyali hinu ngodatsa hindru adji adjandji za djau ndo ila kahunu ihisi. Adjau ndo ila za kahunu zihisi. Ngapvo apvaha, apvo apvaha, ika ulazimu Bashari, utowe 900 millions, ba, embabi ya kauli atsongeza raka za mna 200 millions, 200 millions, renderi mndru arengwa. Ha, ha, ha. Wakawadi goya. Ila madhahabu ya kabari utsiwona. Ola mna riyali ya kabari utsiwona. Enge ngasina mahakama, enge ngasina maulama, enge ngasina wandru walona rwajaba. Ayinu muyurula. Washile, mi ushiya godoro la rofia, au godoro la éponge. Ha? Sha godoro la euro. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Godoro la euro. Nge yapvo yabaki yapvo indra basi. Ezinu emana zadjiri ndri. Emana zadjiri. Epvwa ndjiya mbuzi iho, epvwa ndjiya mbwa iho, epvwa ndjiya daika ho daoni iho. Lamba, ange fwesa nkulele pvanu lelo. Haye uhane ndraya. Apvo ngamurongozo pvanu usiku wa lelo bo Farida Mwalimu. Farida Mwalimu emana edhahabu iyo yahibwa odahoni ha Nazira ndanyi. Emana emapesa yaho yahibwa odahoni ha Nazira ndanyi meki. Hauka edjirani haho, ne jirani wa Najida, ne jirani wa Nazira, mnanyunyi, hauka ola harumwa wandru watsindze Komori twamaya nde mnanyunyi ola. Eze ndrongoo mwazirenda hata apvasa mtswandza mlipve dhahabu ya wandru, no. Ngamnikao wandru bourse, ngamnikao wandru djau. Hayibi, leo ngamupvesho risala ya mwiso bo mwana Farida Mwalimu. Tsiambilwa zo ya uka we mwana mshe muhtaram. Ndjaparo huona, kudjaparo niona. Sha ngamhuniko risala ya mwiso pvanu bo Farida Mwalimu. Laila Said Hassan hadungana na wandru hwenda hulu bandhu ya dhahabu. Wa Mitsamihuli, wallahi ka wa Mitsamihuli wodo tunda. Ngapvo wa Itsandraya, ngapvo wa Mahame, ngapvo wa Mitsamihuli. Tsudjuwa pvala ngapvo wa Mbadjini, wa Fumbuni. Wanipara wanambiya pvanu. Wanambiya pvanu ya ukana. Enge ngamngodjuwo bo fundi Fahari. Ele dzaha Laila we yalitsimba ndaye ne groupe yahaho meki. Enge ngodjuwo le dzaha Laila we ndaye ne groupe yahaho ifanya. Bahi bo Farida Mwalimu randzi wadja yapvo, udjodja ukentsi. Eza kirinda, seza tsu kirinda, sha kudja djodja yapvo bo Farida Mwalimu Moroni. E mwanamshe Moroni hama ndawe Najida kadja huamini ya hedja hatsimba hindru yapvo. Hauka hadjuwa uka edjirani hangu tso ihangamiziwa nge wangu wa mwendo. Ami, mimi tsimpundra. Olenda hantsi kadjalipvwa, halafu mi wana hentsi wangu djenike kanlipvwa. Najida hamba ngayidjo uhibwa hunu. Enda fanya godoro la euro. Wabuha daika la lwe binguni yapvo, lidubu yapvo, lifanya djaipvanga. Ah, ndiye ukalele zalo. O mswiba wahe maadui, iyo furaha. Haina mswiba wa maadui, iyo furaha. Apvo nge, na pvwake mndru mbaba, pvapvanu wasidza hala la Mwandzaza na Ndruwani pvanu ngamtsukandza nimtine wanu mwishiye. Pvaka ritsina mahakama. Apvo nge pvotsoka mbaba mdzima, au mdjomba mdzima, au mndru mwendza mbaro ho Mwandzaza, yaishiye zo ndrongoo ndjoka uzamba pvanu. Bahi yapvo tsikandza nambe hindri kwezi watukufu. Izo nakandza nimwambiyeni pvanu. Namwende mwambiye Farida Mwalimu meki, ba wende ulo directrice ndaye na Ahmed Abdou Latwif Mdey. Ya uka owanya dhahabu yahao ngwayandzao intégral. Efasiri apvo hindri. Eka gramu 10, bo Farida Mwalimu, ndawe na Ahmed Abdoulatwif ho mde. Farida Mwalimu wa Moroni, ndawe na Ahmed Abdoulatwif. Na pvwake mdrume, au mdrumshe, au mdjomba, au mbaba, au jirani, au mwandzani, mbeshe wandru wanu wa ile mekauli ya mwiso niyambao pvanu leo. Farida Mwalimu, eka gramu 10, eze barua, e dhahabu inu kayidjapveshwa Laila Mitsamihuli. Wala inu kayidjapveshewa bwana Idio Itsandraya. Wala kayidjapveshewa Tsidji ndopvi omdjini. Inu ipveshewa institut. Inu ipveshewa banki yambwao Meck ya Moroni. Basi ngapvo hwambiyo pvanu. Ngapvo mwana, mtsuwo ulo yapvo, mtukufu, mtsuwo ulo yapvo, Moroni. Enambe, ntsoishiliye fura zitsa inu watamani waye pvanu bawe usha risala tsa inu pvanu. Ngodjimete place yahe mdzadze ola, au ngodjimete place ya Nadjida lelo bo Farida Mwalimu. Udja urenge dhwamana. Engo dungo, e comportement ya Laila wa Said Hassani udo henda, wa Mitsamihuli, na wa Mbeni, na wa Fumbuni, na wa Itsandraya ngwazino ngonao, ele dzaha madji la siha. Eze dhahabu za ndrabo ezele za undra zila tsi ndizo. Apvo nge bo la, Farida Mwalimu, pour la dernière fois. Eka kudjarengwa apvo dja domino, au warengwa apvo dja mraha wa sekula wa vurizi wapvo. Bahi ngamhwambiyo pvanu. E mwenye dhahabu eke hahantsi gramu 10 yapvo. Enge hapvundza usiku udzima. Usiku wabidi ya renouveler, mdjoka msa mwitowa, mwiri mnada. Motsi, ngapvo wandru wa Meck iho wadungo urenge ze dhahabu zilo Meck, neze mali zo wenda unika wandru eze yaho, djumwa mfomotsi wa lipvi 3000 na 4000. Wallahi ngapvo ngamzidjuwao. Bili. Halafu ya msikandza na bendi, eke dhahabu gramu 10. Bo Farida Mwalimu, ndawe na Ahmed Abdoulatwif mde. Eka nyi wana mwazalwa, mwasomesiwa, mrao Mnyezi Mungu, mwapvuha fami. Basi ngandzao, mdungane ne mwenye dhahabu, yende yambe eze gramu 10 tsa zinu pvima yapvo, na mnike eze gramu 10 zahangu zinu. Motsi. Pvwarengwa maavoka. Pvwarengwa congé sans solde. Pvwarengwa mahuissier. Pvwapvulwa billet. No ili mkubali. Ha miadi mwainiko wenye dhahabu inu. Hata mpaka ndo usiku wa leo bo Farida Mwalimu. Hulolwa he ada hunikwa dhahabu ngo imagine wakati wadjo. Ihantsi yapvo uroha udjo ishiya mndru harenge dhahabu yaho yende zahe basi bo Farida Mwalimu. E udjo djihisi dje. Na pvwake mba ubinadamu, na pvwake mba roho pvanu. Tsidaza, tsidaza, tsidaza. Pvanu ngamtezao bo Farida Mwalimu. Ngono Mnyezi Mungu, we ina djida izi avion ya gauche na droite, tsamba inge mimi. Tsikane riyali iyo dahoni, ba inge tsamba Mtrume, swallallahu alayhi wasallam, adja kwa mwangoni ya mntru amine ketsi djo irantsi nende ne. Tsamba, enda mwambiye katsi si mshipa, enda mwambiye kanga mihamili ntsuro wa pvanu. Adja ngwandzo midjini wenda ole ndrovi nele pizza ine ndebere, nele papa ino djidjusano djiwamba, wasi daika. Lambe pvoni yawe da, inende ze mali zahatru, liye uhale nde zalo, mndru, oh, uka mdziani. Ba uka mdziani. Basi, ngandzo udungane ndawe ne wenye dhahabu. Mtsidjo ndo mwamba mndru mdzima, ba izo ndizo raelewana ndaye na Said Shukurani, na Ahmed Abdoulatwif mde. علامات المنافق ثلاثة bo Docteur Ahmed Abdoulatwif. إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا اؤتمن خان. Mkaza miadi, mwimenye. Mnikwa amana, mwili. Apvo ngamhwambiyo bo Ahmed Abdoulatwif ndawe na Farida Mwalimu wa Moroni. Na mdungane no Mwinyi, e Mwinyi apvasa, iyo mna rafiki ndapvi na Said Shukurani ontsaweni. Eba nkamtsuona ukana ngami pvanu harumwa mami tsanu kapvatsa tamda paramba izo ndrabo zinu wo, wo yamba yapvo. Ayina mlo, izo kweli, pvanu kweli, pvanu kweli karono haya. Eba ngamfikiriwa ukana ngamlewa kweli, uka ngamdjuwa we Meck idje hunu. Ika kweli ngamdjuhoni pvale gazi nende na mwimideni pvala mkeyama, wandru wanyalaze siri piya mdo tapala mana zinkada. Pvale ndapvo mwadjoka kweli, pvandri hibi dhahabu kweli. Karidja ilipva. Ngamtoao bourse, ngamnika wandru mbe, ngampatsa wandru mapesa na ngamwilwao. Epvanu wanu kapvatsi mndru mme, kapvatsi mndru mshe, kapvatsi mdzadze, kapvatsi mbaba, kapvatsi valahi, kapvatsi shimedjo, hamba kana, washile na mlipva dhahabu ya wandru pvapvanu kweli, ngamsitsodza ha, ha, epvanu nikamlemewa. Basi ngamwambiyoni pvanu. Ngandzo ze gramu wizo, wizo zilipvwa. Hauka ngasina ntsi irumwa uni washenzi, izo tsi zama ngamina maha mitsanu pvanu ya ukana. Hayina mkomori udjo amba ngufanyo confiance mahakama ya Komori, ilo djishenzi, lanwa mvinyo, na bange la bihanywa na madzambe na kodjo piya lahanwa, litso udjuwa mahakama isho hindri. E mndru udjo amba Komori ngiyo mahakama. Apvo ike bo Farida Mwalimu. Ndawe na Laila. Wallahi, ngeri kana mahakama mdjofa prison, rirudi ribaye. Emba banki ya kishenzi iyo. Emba banki ya kishenzi iyo. Kapvatsi journaliste usubuti hamba hauka ine ndo andza yambe tsi djau. Ngamumlipvao. Ema avocat Gérard Ndaena. Ndopvi. We, eba, ewi ndo ndopvi woyi. Mujahid. Piya kapvatsi mndru djo subuti yadje pvanu yambe izo ndrabo zo ngoni. Ngamina maha mitsanu pvanu. Amwena Abdallah kwa omwaha unu harumwa hitima ntsanu zadungana, hitima ntsanu pvo yamba ndrabo. Owandru no vumba wao piya, wao wanawashe, wa hari, wapvuha fami. Wao ngwaona wandru waume, ngwaona wanaume hao, ngwaona wadjomba hao, ngwaona baba hao, ngwaona tsatsa hao, ngwadjuwao ka Fahari ngwambo kweli. Inde mana kwatsu mndru djo subuti yadje pvanu. Eba kapvatsi mndru ulo na bahaya, washilei. Kapvatsi mndru ulo na bahaya amba, ngari wana waye utsodo vumbulu. Djuha udungane, wandru waili wahe fami, ba izo ndizo rawafikiana. Wandru waili wahe fami, wenye dhahabu, mtsende mumnike dhahabu mdrudi muwahafu. Yadungane nanyi hwenda Dubai, ngamlipvao zenu kwa izo ba nyi ndo wahibe, nyi nde mwahibe dhahabu ya wandru. Eka kamdjadjibu wano widzi wadjiri, basi wakati mhadja mdjopveza mlipve, no ili mtwahirishe, mnetwaye le shirika, ba inu kedjani kwa mndru, inu kwa shirika, ele shirika linu shirika la kishenzi, la wedzi la mafahavadu. Yo nde mana ya mwanamshe ulo Moroni na banki ulo Moroni yatsu amini yadja hantsi, e dhahabu yahe ne ze mali zahe, harumwa e banki ya Meki. Ndapvo yadjoka wanu wedzi, hauka ngudjoke mdzadze wa ikola hibiwa, hauka uwo mdzadze jirani hahe, yo nde mana na djida yadjambia. Sha kadjavuka hunu, la ilaha huna, wala ilaha huna. Ngamdunganao, izo ndizo rawafikiana, utsodja mabadjao. Ngamdunganao. Mwende, hamnikani gramu 20, ngamhulao ze gramu 20. Nkame inu gramu 2, inu gramu 3, inu hata zitimu ze gramu 20, montsi yarenge nde zahe. Eze biye nyi nde mzilipvao ba nyi nde mwatsongozo widzi unu. Enge kadja ndalipva mdjoka mwirenge mhuzu. Ngamu imagine we ze intérêt, ngamu imagine orandzo mwahe dhahabu inu. Wandru kwamba pvanu za bari utsoselekiri. Allah, ika ndjo uda za pake dhahabu inu ilipvwa. Owafungwa paka wafungulwa. Emana ndaya za ntsu amba na mdéplacer le Arifu ndapvo ya isa ya tola Arabie Saoudite yadja ya lonanti. Tsina ushindo rende djeza Hamada Gazo, sha mtsodjo hamba uka waulwa wa, waulwa wa, waulwa wa, ngarandzo mahakama. Shemba dhahabu yinu nganyini yo, ngamtsuka unika wandru mbe na buzi, ngamwandzo mdro mlipve dhahabu ya wandru. Pvanu eke wanu wanadamu wandru wafanya hazi Meki wandru amba ukana. Pvanu ngaritsungo ulipva mapesa na pvanu koli ngarilo, pvanu inu haramu. Ka, na mtsini niko mshahara na mndrike mlipve wandru. Basi, eke msa mwende yapvo, ngamdjo angalia, emndru yalipvi mavoka, wararu, no ili, edhahabu yo ilipvo. Emndru woyi, mausi wonde wa calcul. Emndru woyi harantsi hazi Farantsa adje yarenge dhahabu yahe mwamba baki, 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 baki. Emndru woyi, haendjeza, afanya congé sans solde. No ili yabaki angalie ke ngudjo nikwa madhahabu yahe. Emndru woyi halapviziwa le bela ola ndo Abu Malha ola widzi ola kwa ina mahala aliyonge yote sasa. Daina woyi yaka onikori. C'est l'arnaque du siècle. Ntsudjuwa ola ndo biya ya msisa Moroni. Ata ala waya nye madzi ya rumwe Facebook pvanu. Sha pvo na mwabiyazo. Rantse usiku yo haziro dingoni. Kadja subiti yadja pvanu tsena baba tsidjo mndri na ba inge falasika, inge dore dje pvanu tsena yadja merongo za dhahabu inu. Ebo wahiba wada zao mnanga nanga mtoto ula ndavi. Kwadja unamba, c'est l'arnaque du siècle. Edhahabu inu mtsatse wa ya ihudu dapi. Edhahabu yo mtsatse yo wandru walola heya da wapka upashi ya wadjeza wo mbaba hao ya hafa. Wadja wamnikani bwa wetsi. Pvanu kuta kamdja paro saidiya wandru wadhulumiwa. Ula ile haparo sha pvanu hadja hamba kaulu pvanu ila uka. E upvaharo mwana do umusu. Hana tsoda nguse wa hahebo, yatsi da nguse mwana wa mndru dahoni mwanu. Ngwadjala, avuruka dja ziredjeza tsena. Sha. Ezi nyanga nene, ezi nkada nene, ndiri. Ngapvo mla ukaba iba chao, iba djeni bahara, hamba chao, djeni bahara, hari wadje tirne wadjao. Sha kwatsu amba kana, pvanu mekata, pvasa kwadja lipve dhahabu ya wandru. Mde mana hitima piya, yuwa sibabu wa wana zipini, wana hareni, wana bangili. Ngenga mandzo mndru yaenda yahibiwa, mbere tsidji kume na ngapvi, na bangili kume na ngapvi, na hara, na kidani, na ndini. Mwamkubali uka mrenge, mwamba ngamlipvao. Ngandzo mdungane, pvanu bo Farida Mwalimu, c'est la dernière fois. C'est la dernière fois bo Farida Mwalimu, nupvasha wa message pvanu. Ndawe na Ahmed Abdulatif Mde. Pvanu nge kasina mahakama, mdjoka mfo prison, emba meki ya kishenzi yo ibalo. Yo no, dungo urenge ze dhahabu za ndo da wadjiriso ndo walola o ne, heze ndrabo. Ntsu abidi wonda amba, bale dhahabu urudi undredjezeso. Ngapvo Mitsamihuli amba mimi mna haramu kendjo itowa, ngapvo Moroni tsi amba mimi ntsudjuwa inu kopo nda upisha mi ntsu itowa. Bari ifanya mlazo mwana ripia shaula pvo, enda basi wana haramu ke dhahabu inu djo ula. Ah, yo tsi azimo meki, yo tsi azimo meki ndjeni mwadjiriseni mnike riyali. Kapvatsi mndru wana harumwa wandru wafanya ze direct zinu pia ya paro ambe ze ndrongoo zinu ya ukana na mhwezo djau. Kapvatsi procureur au purunkurera ya paro djabani ya djamba tsi djau. Nge mana ntsodjo amba hindru. Ngamredjezo ba mese wanu mfwe mashishiyo, mfwe matso, mfwe miyo, kapvatsina ndrongoo, kapvatsina ndrongoo. Nde namna iyo bo Hakebu. Ngandzo mpashiye eze gramu 20 mwanikiwazo, mwende mwazitowe. Renga mna mbere wa gramu 5, na mna bangili wa gramu 5, na mna ndini wa gramu 5, izo gramu 20, isa zitimu, arenge ba dhahabu ya. Zingara. E ulipvi, e mavoka hindri, motsi mbili ndraru. E, rilindi ya rilembezi wa rendo mashuhulini, karitsuko ufa ya shaba na hindri, na bosi wandru, izo torture ino muda na izo piya, nge pvanu nga mahakama, mndru kamfupirizo. Ila demani ya usiku wa djahunu piya zemeki. Bona ndjaba lele mndru afikiri kani mndru abasiri imenye hapvala. Apvo wahundra bahati mbe sodo wakane ze règles, zabaki harumwa ele, eze kushu, waka Hamade yaka wandza lehe e kafe wa mvioni ya rewa shili yo, ndo wale wala pia kwamba inu nge ndo ya danguhwe. Amba namnisamihi baba la weyandja zamba kafe pvanu. Amba ngapvo za siri zatru, za hundre za siri zatru pvanu. Zele za hundre ndo comique. Ngapvo wanyamiza dja wafanya mana makudume. Wafanya dja. Pvanu kamtsushinda, mambo, ngamwandzo mdo towa bourse. Na unika wandru mbe na upatsa wandru mapesa na pvanu ngamwilo, bo Farida Mwalimu. Ntsodja pvanu ntsorongoa pvanu hata basi, randzo usiku la ila tolo. Pvanu ze famille zinu zisada, kapvatsi ulo na mdzadze, kapvatsi ulo na mbaba, kapvatsi ulo na shao. Pvanu ngamwandzo mfe hitima. Mimi ngamdjo waneshe djihadi randze kati funge dje fika harumwa hitima. Izo ndizo nakandza nimwambiyeni. Apvo nge, na mwende mwamwambiye. Ba izo ndizo mtrume hamba juzi ya lwada. Yamba, إن أعراضكم وأنفسكم وأموالكم حرام عليكم. Montsi, apvo mdjomba tsoyi pvanu mwa aéroport. Ngamlidole djawabu inyi wandru wo meki nyontsi piya. Hana mwisho mdjomba wo idakika ntsi baratsi. Tsitolwa hazini, hata mba karatasi inu ya huonesa kaya tsitolwa hazini ntsini yo. Hata, hata. Allah. Hata. Allah. Ani ngasi, ngami, ngasi, hama mbuzi zatrilwa pasheni, zabuliwa, Allah. Zalawa. Basi, basi, basi. Allah. Tsimpara directeur hangu Mamunu, tsimwambia kaye pvanu dje. Naam. Ba, ntsi hazini, ngami pvondze, ingami mndru hindri. Ngamdjo upvesheya karatasi. Tsilindi, tsilindi, tsimpara tsena. Kadja djuse telefoni, tsipara, abaye telefoni. Ya huonesa ka ngawe mdrume aku, Voilà. Kutsi hazini. Tsi hazini. Na mimi mbaba wa wana. Allah. Katsamba mbaba wa wana, apvo ngamina mdrumshe. Na wana. Na wana. Allah. Apvo. Tabale mnadjibu, we bro, katabani mnadjibu. Tala mna iyo, wanda wala aéroport, waduka na wala aéroport, vile vile. Djana, uzade wa djana, owetsi wahibiwa. Lelo, warapele opia. Wende hamba. Hama kasi hama wana mbuzi. Kasi hama wana mbuzi rasekula. Wandala na kaskati wa bile. Alhamdulillah, ibo Mwenyezi Mungu. Wandala Saidi Muhammad, wani Saidi Muhammad mbwa hanya kedahu. Amftari, Saidi Muhammad mbwa hanya kedahu. Ha? Namnitsashe Saidi Muhammad rantsi yadje rantsi Saidi Muhammad. Namnitsashe Saidi Muhammad yadje rantsi baba hani make. Saidi ngeda bikozi. Ufurisi ya wakanyi yapo. Mdjomba tsola basi. Mdjomba tsola bo mnyawe, katsudjwa tageje, amba tsotola mamna busi. Mdjomba ke amba mna busi, ritsotola tsa. Uzade wa mwando, owedzi wahibiwa. Uzade wa pvili, watsambaliya, djamfi ya tsambaliyo zioni. Uzade wa raru, wala wandru waho wana kasketi, na tirikene le kumba, wapvelwa dja mbuzi wontsi piya. Mdzadze shetwani arende hairewe. Halafu yapvo ngodjo ona, o wananyashe Abu Jahali, no wananyashe Abu Lahabi. Pvanu avant tout c'est une maman comme les mamans. Pvanu avant tout c'est une femme comme les femmes. Pvanu we, mtsatsa mwana. Pvanu kapvatsi dja kini mdzadze yale pizana na yule shambwani, wananyashe Abu Jahali, na kapvatsi dja kini mdzadze yale piziwa. Nge, dja kini mdzadze ya ulilwa ndo we mwananya ulo ya. Dja kini mdzadze ya ulilwa ndo pia kana. Pvanu madame habari yafanya uka présidente, pvanu weye mtsatsa mwana, pvanu ye mbaba mwana, pvanu ya bawe mdjomba mwana ndo. Yo nde mana ya bidi ya huswa ni wantru. Yo nde mana ya bidi ya kedjao. Mdjomba wala tsola. Azamba waye. Azamba waye. E ukari tsotola mabuzi mi ngamina mndru mshe, ngamina wana, ngamina djau, ngamina djau. Ha, pvanu kafikiri sisi karitsina, pvanu kasina ze famille zatru, kasina ze zontsi. Ne djive, ne djive. Nadi udjisa, ika mndru kena Mungu ziona be. قال ألم أقل لكم, ezi tsina zila na wabiyani. Ha? Ezi rikaridja wabiyani so. Allah bila udjisa swafi, ke mndru ngono zila yaka utahadharisha wandru. Naam. Ba, ntsi hazini, ngami pvondze, ingami mndru hindri. Ah, ngamdjo upvesheya karatasi. Tsilindi, tsilindi, ingami mndru hindri. Tsu, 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 tsu. Prangu. Prangu. Tsitolwa hazini, hata mba karatasi inu ya huonesa kaya, tsitolwa hazini, ntsini yo. Hata, hata. Allah. Hata. Allah. Ani ngasi, ngami, ngasi, hama mbuzi zatrilwa pasheni, zabuliwa, Allah. Zalawa. Salam taka, salam taka zamba waye. Tsimpara directeur wangu Mamunu. Wallahi, eka muzisa, e dhwamana wa Comores Safari. Wallahi, e dhwamana wa Comores Safari. 2018, nakaenda nao ne mutru yadje yafe baada yao. Tsipvahiza zindru, tsizipveha karibu no msihiri ula. Ngamwone mndrumme, yarwa bismillah, ho ndjia, yarwa bismillah, ho roha, yawadhiniwa, yarinwa halali. Apvanu apvasa ikobi mndru adjikara mndru mbala, mndru ado mdzikara dja, we mndru mba mndru mshe we. Basi tsende pvala tsipveha zindru, ola duwani. Tsa, apvo nge bidi urenge jile, apvo nge bidi wanizungusa ola duwani hata. Apvo redjei yo agence, tsende agence, apvo redjei hula ondo waone, ekendi nike hula, apvo, ha. Ana nara mwana kwa tsuko zunguse namna inu hata basi, da sa nyema nyoranza. Kati yo tsina tswala mina mbaba he mdrumshe. Ha. Che. Na wanizungusa hata kati la, yapvo ngandzo ilipva hindri. Ha, pvanu ya ulilipvi hula wamba, apvo namlipve sha utsena. Kapvatsi tabu. Mwandzo ni, tonese, ata, mbaba he mpasi. Ridungana, wallahi billahi. Wa mndru wa tartibu, mndru yasoma wa tartibu, wa. Tsi ndaza bo watukufu. Indjiya pvala. Tsiparisa mzade pvala bishiya. Zayaka. Hada nena misi, alhamdulillah, ya pvala. Kapvo mze, Comores Safari, Moroni yapvo kamshuwa, pvaka mze pvala shekhi. Na ndipvo yakantsi harumwa mna fuko pvala utamani. Tsi undru wandru wakantsi ngwa para shama mandru walo lopitali. Na ishiya nyi wandru mwatolwa hazini hahaya. Mwone mdrumme eka yenda pvahanu. Tsambe, pvanu wanu za baro kantsi wa para shama lo mandru walo lopitali wa, ha. Pvala tsi tsi yanga mdjibu, mdjibu kana ntsobe takatsa idudu ya rabali ya udja. Tsi wani kabala wanizungusa hule dwala duwani da hula, wa conteneur hule. E mapeni, tsakale mapeni yalo pvala samba, yanu kana ushindwa roha pvanu yende mde ya witsa ndraka djo uda nguhwasha, na ntsorenge zindru na zipvantsu dja ntsuka upvahiza nda pvapvi. Yanu mapeni ndini yanu. Ze mpine zika wadjawe za sazi pvala uso amba. Sha tsamba na ndreke ze koli rantsi. Tsi zikuwa ula nufanye zile hata tse. Warenge mapesa wanke ze ntse itsi, itse leo telefoni. Haya, rimani kapvatsi wandru wa utowe koli. Ha, ili. Haya, pvanu endi nike conteneur. Haya, kapvadja. Tsamba ili. Ha. Emmanuel Echendo hahula, tsi nibale ze mbio nisoporo, nirudi nitse hunu, pvanu msiri dju Alkasimi, harumwa e biro ya hao, nirudi nise hula, ekoli iliyo, nirudi nitse hunu la duwani, nilipva dja, hunu tsozi nizunguse namna ina triangle. Ha. Ari apvo kena udja pvo enda tsambe shuhuli yangu yo mfumbili leo tuma. Ntso nizungusa hata basi. Emana makaurenge mapesa indri rantsi. Wallahi billahi, wandru walo pvala piya wakantsi Comores Safari, wakantsi mwanangaliya udjau. Wallahi l'adhwim. Basi tsi, tsambiya mzade ola, wakati la tsika pvatsi mndru na paro mwana. Tsamba, pesa riko nike mapesa hangu rantsi. Yekena ukiri yesa rankese. Tsamba ile. Yekena ukiri yesa rankese, ba shikola. Tsamba, eba numwa kese mba hindru amwe djadjo ke mba hindru ngamtsuka uyirenga, kena ka urengwa na izo zontsi piya. Tsamba, mwakese, mwakese hindri. Mwakese hindri mapesa ke, enge ika boîte ya automatique, tsiyo itsamba za wanike juice. Basi rako préparer mapesa yangu ya ba, mese wanu ngwandzo, ngwandzo. Mndru maha djalo ni mndru atsi. Wako fundi ula na ndevu atsa imile ya pvanu. Isa djire hindri, ya. Tsapveza djiri ndeke tsina matso kana tsina kaudja urenge koli yangu mamba nimnikane mapesa. Aisa, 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 nkesi wandru kantsu tartibu, tsabe tartibu dai, uko mkaudjezo makaureni. Mana masupara ndzima djo kanga wandru tsuko, zika mnike mapesa hangu. Yo kana ukiri. Tsamba, bese ngamandzo le pinde la hangu lilawa au de la hanyu pvanu. Wallah, she mapesa ngwadjo ulawa. Tsina mbabe mdrumshe azi, amba ngo nandru wale wapvo pia kwatsi. Wallah, ntso bala, amba mdrumshe tsende bala tsende tim, tim. Tsamba pashele gari twende. Ena linde. Ena linde. Pari mwazi yo mzi ya mzi ya kado. Ba, ba. Kuma hwende, kawona haya. Kawona haya. Tsi wadukia msibala na jibale era, tata be jenti yo toro hobo. Tonu tukulo nubana. Tsini kamna ya langu tende zangu ando wale kense ke. Ba ya inga made mabweze ya aéroport, ando 800 ngwatolwa hazini. Udjo Facebook. Ewanu wamba wanga bo Facebook. Enda tsayi mamuni bwana. Enda tsayi mamuni bwana, cha utsidja Facebook, ba Facebook kwa ndo tandru hazini, ndo tandru hazini. Enge Facebook ino fanya hazi zenu ko loba no mahati djimi kabi, asala tukafu. Sha inu kama tsoni towa Komoro ujinga, wenda wasoma wahadja, waparisa mbahanywa. Kana haya djakentsi, mimi tsi wana bwana wana tabasi. Mimi nge lazima mdje kaze société civile, eze ressources, zikoro zitowa neze ressources. Sisi ngandzo ke majuju, au pia nge lazima e majuju, e matete bani matatafiti. Sisi namna rasomesiwa, sisi namna raeleziwa, sisi ze mbwana raziana pvanu, sisi ko udjari shangaza. Wa, alhamdulillah, wa Mwenyezi Mungu wa yatsongeza, wa yatusoma ta, wa ya fataha. Wallah, tallah. Mengoni mwenu eze roho ndjema Mwenyezi Mungu yarenda Mkomori, ndapvo bwana we yatusoma, wa uya fataha, ba wallahi ntsudjuwa wenge andra somo, nyi Wakomori djo mazani hindri. We yadzigize opposition kamili aitoka pwani. Yaba na mdwere yabo, na mdwere. We yadzigize opposition haitaka pwani, basi nde bana opposition ila yatudisa. Nde bwana we. Ewe nge ndo soma, we imbesa tuka mdziani na mu. Mandela, waye, Mandela, mdru nawe. Alatsi kamwe mne favalu wo Kongo djo shinda ya sekwele bwe. Au ngudjo shinda yende ya usemi riba ngiya djo yafanye djele djeshi ya ntshe hula ya hibe mitsuzi yano ya lele tsi. Tsomdotsi, tsomdotsi. Aba dje mdru wani yadja be ngomdafi tsena dje yaone. Udjo dja bana dja ba ngomdafi ngene hanywa hahe hamba, aba sa isa zo hamba, basi. Ridji concentré ngarandzo ridihanye Bolero. Daye na Fakiri na Tune Idi na wao pia watshibwane rirenge ntsi yahatru. Bahe ngudjo yenda buwe kuno. Ari ngapvo mdzadze ya paro hibiwa bateri, mwana hibi bateri. Yende ritola, de geri ya basati ya Bashari na Azali na Jida na ile groupe na wanu. Abdallah gwa na procureur, Abdallah gwa na procureur. Bahe Azali ya reze mfi ya rudi ya kentsi ya djarangamizi. Amde na match. Wandzi ya mstehi na msitehi. Be kairo mbi rimfanyiye, kati riko rimfanyiye, ka kasketi rimfanyiya. Aba sa inu ngu twe place ahe. Aba hene mdru kule dje place ahe. Tsi bila na kata djikono. Awana zinyama urani, mi tsino tele djiba ina mdru, wani mi djao, wani mi djao. Wawe djao na ubi wao. Mkomori wa kwa wode, Mkomori utoto djao usoma ana auna. Bana bauna na ana kum auna kum na alla na balla. Ha? Utsodja utsodjirenda, kotso amba ndrongoo za shizungu, aina kaulu la shizungu, ulitondo mbili mbili, ulirenda mapva ili tsona mana, enge Molière yakana mu, adjo ka utondo, ntondo kumena mna warenge luwaye wairenda. Eno motsobe mashirika ya daula inde, CCT, wagwamba de mahakima, au de majuju. Ha? Aina ndrongoo utsondza ikenguzi djuwe yede utselesa. Na mumbule ya tsi baba la kamba kutrenda, mimi kana kantsi ndamba djau, mimi djau djau. Mwaha mdzima re mwaha hitima tsanu. Mkomori li ndaba, wallah. Sha, ikati mdru adjo mwishiliya tsena bwana we. Na mia mtsuka ufinalize, mia mtsuka upozi kasketi. Tawone saba kama sakara zori shila wandru wasoma, walo na kilele bela Arafati na wandru wasoma, wadjuwa izo ambao. Warantsi, basi rika ura mipira, bo rirantsi, ridja risomo, ridja ngasi manga, ngaridjo hamba izo raona, harumwa ze ntsi, ya urambe izo raishi, ya urambe shao. Ba ngamina dictionnaire, ya urambe siku ya mbala, enda fanya shiyo. Ndo na be ngoto dictionnaire ya encyclopédie. Mdru ko ngo bala ndo wantsu wa mali kuta djo udjiredjeza, djo ndo arafanya shiyo, rastaro. Shana muhime baba no wasitsa ha, ba ngapvo mbaba mwandzaza. Eze bwana izo ngizo. Apvo nge apvo tsikandza nambiye mdjomba woyi. Namwambiye mdjomba woyi ukana. Twapvo ari wende zaho. Wende ambiye le be alaha wandru 800 mtola hazini djo do kantsi Facebook no, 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 amba mnyanya, no, mnene. Naam. Ba, ntsi hazini, ngami pvondze, ingami mdru hindri. Ngamdjo uvesheya. Ele do tere do sinema ni mamuni. Kamtwame ele mterne hafe, ba nusuku hafa usiku ndzima. Lene ri na mamuno ipvani kutsodja ritowe hazini wandru 800. Ya pvulani Fatu yadja ritowe hazini mapesa tsawe nde yanyiswa iyo. Unshishiya ya ubo Mamun, unshishiya ubo Najida, unshishiya ujau. Wa dubwele daika ilo lirenge riali la dja kentsi Facebook ya dora uwasha katsu katsu fapvo. Yo tsi djo dziwa aéroport yapvo, mimi. Tsidja mtasi nyamba na bangoro hazini, amro hazini. Eti nani, ndo tola hazini. Eza bani ntola hazini mimi. Allah. Apvo basi malaba yao piya ende yalalo mohongo, wando iba ze mbuzi ne Zelanda. Lebe ala Sidi Muhammad. Watola hazini basi, basi, wandru 800 basi, pvatsina fikira, pvatsina mahadisi. Na oda la ndo abakari tukomunikani, amplo. Inu ntsi yale shambani ya fapinda itsona wenye ntsi inu. Wallah, tallah. Zinu mndru samba che zinu. Zinu mndru samba bo wa Komori. Halafu, ngapvo mbaba Mwandzaza ka urongoa harumwa bundjiliyo. Izo ndrongo mbaba uwo yazamba, izo ndrongo ndziro kabisa kabisa, watukufu. Ndrongo ndziro kabisa kabisa. Hauka ngwambo na mmo, are itsweni mdjo mparisa djau djau. Yanu mabaya yadjiri. Yanu mabaya yana mashaka yadjiri midji na midji. Sha mbaba Hamada we. Nyinyi nde mwalazimu mdo makinishe midji. Nyi nde mwalazimu mdo subirishe midji. Sha nyi tsi wandru ukana mwambe, e udjo pariswa djau na remwa djau, e udjo pariswa djau na remwa djau. Non. Yo tsi ndrongo za kaulazimu. Mndru bana mze wambe ndrongo Hamada zila, dja ile motro ola djuza dja ulwa we namna ila, au ulwa wahafu. Ezila mndru kutsuka uzamba tsi. Ezila mndru kutsuka uzamba tsi bo wa Komori. Mana ngale kengi Yohan. Une seconde, ni tsaye pvanu. Hey. Eze ndrongo zambishiha. Izo ndrongo ndziro kabisa, huka izo ndrongo pvwekayao. Zitsongeza lelo pvadja pvwalawa roho na roho. Itsubuwa hunu, mana ngale kenge djo buwa upande ula djihunu. Ndjo mtimizizani. Shahidi. Ngapvo ye mwanamshe, hata ndjoka uyiparisa pvanu. Yatolwa hazini, ne mndru tsidjido Abulani, au Halibani, au tsidjido ndopvi. Namwile, namwile, namfanye izo mwandzao. Tsidjo mtukamba tsidja undro. Namfanye izo mwandzao. Wa mitsutse ba inu ya hanyu. Idirisa nadje yambe, haina djo kandza yambe. Namdede mwandzao. Namdede mwandzao. Inde ya hanyu kwezi. Sha. Ukalikali. Litsohutswa. Kola djaya litsohupva. Namwambe haina mwandzao, mdede haina mwandzao. Namtowe wao mwandzao mohazini, mrenge wao mwandzao. Wao ni wasikina wa Ikoni. Wanu mdjuwa wa Ikoni. Hata ola mfu. Azali hata bisho wa Ikoni hata pvasa hadubiyo wafu ila mbatere. Ya aéroport yafanywa ni Said Mohamed Cheikh. Azali hadja ngu itsandje le dzina. Wa Ikoni watowa tere Maluzini waha. Hata utsamba kana tere ya Ikoni na pvo, e ilo hule, yo hamba aéroport. Ila ilo karibu ne Njesi, Moroni, aéroport. Ikoni Moroni. E ya Hahaya, wo ilo Hahaya yamba, Prince Said Ibrahim, Hahaya Moroni. Azali hara wambia kana inu Stade International Omnisport. Sha ngiyo Ikoni. Haa. Hawauwa. Kapvatsi mahakama. Kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi msomo, kapvatsi unono. Sha pvo ngapvo wandru wale yapvo. Ndo mdji watru wa pvili ya Azali. Azali wa Mwikoni. Azali Mwikoni. Azali Mwikoni. Eba, ndo pvo yaka pvanu Mwikoni, ba mese pvanu nge kadjaka Mwikoni, mese ntsu dja Ikoni djo kadji. Ay, ndo hanyu. Mdja muwa wandru wafu, mfungu wandru, mtowa wandru mohazini. Kapvatsi pare, kapvatsi madji, kapvatsi rogo. Aka wandru wapvia zao ya uka Azali ye Mwikoni. Nge pvanu ye tsi Mwikoni. Eba hadjo fanya dje, eba hadjo mdeda ni hindri, pvo yaka pvanu ye mwayo. Apvo nge watukufu, eze ndrongo ye mbaba Mwandzaza yaka uzamba, E audio ketsubuha. Izo ndrongo ndziro kabisa kabisa. Ndrongo ndziro kabisa kabisa. Mana ngaleke ngedjo wa hunu. Tsayi, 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 tsayi. Namwishiye pvanu. Katsina mdungano wa hatru tsena, ngasina Ndzuwani. Tsi dini, tsi dunia. Namwishiye. Karitsina mdungano wa hatru tsena. Na wala wandru waka wananyasi, waka majirani hatru, waka ndugu zatru. Shetwani wa pvili, hanu nyuma na shetwani wa pvili, yakarika fanyisi ashiri, karitsina mdungano wa hatru tsena, ngasinao tsena. Ngamfikiri ka, meso, meso, shambia. Article 119. Wanashe hatru walolwa. Mwanaume wa Ndzuwani. Sha hatua. Nambari 1332. Alishani ya mshindzi, sha udjo mwangaza. Kashorejezao malauli hao, wangarano sha hao. Sha kana uswali pvadzima na sinao hata msirini wa tije. Kadhalika mashuhuli, watsikubire, wala matsikikaze kaza mwana huu, eka uwa hahe na jamnenge na mlozi Ndzuwani. Sha ya hatuma isa irengwa, irengwa. Na mfikiri kamwe fanya mzaha hari mnusu mdogo ulimeya. Ya hatuma yo irengwa. Wangu mlo Manga na nyi mlo Ngazidja na muhifadhwi mwitsi. Mlo Ngazidja na muhifadhwi mwitsi leo harumwa ze ordinateur. Paka wandru bila karti, bila we pia mse ngamfikiri. Shaka ndo haya tumle mengoni mzo hamimi. Awe nge kapvatsi ruhusa. Ra mwanamshe, ra mwanamme, ra mdru mbaba, ra mdru wa lukuva ze kando za kuli. Tsundi ha Ndzuwani, harumwa wafati, hau ndi ha Ndzuwani, harumwa shuhuli, eka ye mdru mbaba ngena maha 30. Eka mwanamshe ngena maha 10. Kakondani ha. Yeli wakuta, aliko shitari fanye politika tana kumaheza. Kamlezi mesho tiki. Zo nde za habari za na wana pvanu, za isharia mshindzi, na ye la ukili ya pvanu, irongowe pvanu, ndo nini mdjuze, e mwananyasi, wangu mlo Manga, irongowe pvanu, ndo nini mdjuze, e mwananyasi, yaka mwananyasi, ulo na siri, ali kuno djauredja eteza. Na udjafanya ivi na mzaa habari mabaya mahunu. Na adjina kuliseleka kulila mabaya pvale na mzee Ndzuwani. Eka na siri hasi hunu. Alishi hasi. Alisamba pvanu. Maula mulitezo, na siri mulitezo. Eka dja hunu adjafanya hasi, watoto. Na wendwa daka daka. Na wendwa daka daka unesa kama mabaya mahunu. Kadja zonesa. Arendwa daka daka. Zila mndru samba dje zila. Pvanu mengoni mwe eze ndrongo za rotse midji ya hatru, ndo ka haina mndru ya pvamaele na ndebere na feleke, wandzo ya rongole mdji. Pvanu ngapvo wandru mababa matswi, ngapvo wana mdji matswi. Ngapvo wandru mababa wendza hikima na akili, ngapvo wana zidjana wana mdji wendza hikima na akili. Emidji ya hatru kena ula wa ujinga na baya na shonga na hakamu. Eka haina udjo, dja hadjusilwa no wana shwa ya pema ile nele feleke, uwo ndo wandzo ya rongole mdji. Wanu mdji wo urongolewa ha akili na msomo na uoni na hikima. Sha mdji wo ko udo rongolewa ni siniya za maele na mikate ya madungu na djuba za pvalwa ni wandru. Raile midji ya hatru karidja elewa zinu kwa izo, wallahi ngaridjo ula hasara. Mbaba hama ndola, hadjo uka watoto ngwalewao. Apvo ntsi twamba nde mbaba Mwandzaza, eka ngapvo mbaba Mndruwani, au mbaba Mwikoni, au mbaba Mitsamihuli. Ba mi yandza nitrende nidjikomee. Yamba makaulu hama nda yala. Apvo ilo djindru la swanribulo. Uka mndru narendwa daka ndaka, mtsiparo djo djari swali pvwadzima, mtsiparo djo djari fanye djau, na ina djo dja hunu, na ina mretsi, ende zahe mndru mshe ne djau djau. Mbaba, ema hayi ulo niyo inu ngosubutu wambe makaulu. Emanu mwishiya izo zakahambwa pvanu kamdjaishiya pvanu. Emanu mwishiya makaulu yakahambwa pvala kamdjaishiya bo Wakomori. Ila hatwari nkuu, wallahi tallahi, zinu mbaba ula kauzamba pvala. Ila dza hamadji. Ila dza hamadji mbaba ya Isa Timizi, au karambwe ke mndru Isa Timizi maha 40. بلغ 40 سنة. قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي. Nishukuriye wanipvamba umuri hata ndje pvanu. وأن أعمل صالحا ترضاه. Ndo fanya mba umuri yanibakisha nifanye mbapvi za amali pvo Kongo tukaradhi nizo. Ndo mbaba ngo imiliyo tengwe udo amba ukana. Ke mshindi na mndru ntsu na mwazaya hunu. Mndru yatsidja hunu tsena udjo mwana na mndru daka ndaka. E mwana ola tsolenda ulwa wahafu. Ikaubidi ke mbaba. Eka ngapvo Mndruwani yamba makaulu hama nda yala. Eka ngapvo Mwikoni mumde mbaba dhwamana. Yakantsi nda ina tengo yadjuwa wele bange livurwa Ukomori. Ni mvinyo inondwa Ukomori. Mbaba yasubuti yambe makaulu hama nda yala, wallahi c'est très dangereux. E mwana wotsu wa ulwa wahafu juzi. E yapvo wandru kwatsuka hambadje. E yapvo wandru kwatsuka hambadje. E izo mndru zambadje bo Wakomori. E midji yatru rangamizwa ni Azali ne famiyi yahahe, rirudi rika uheri do djila djamfi dja malaba. Mbaba wa Isa waremilo kaburi niko subutu rwambe kana, ridjo djuwa urantsi ze ndola, ridjo djuwa ufanya djau, djo ufanya djau. Wa Mwandzaza wa ulwao. E ya ulilwa ngwatru wa warua, na ode wa divi. Wa uwe mndru, au wa walale, wa. Sha mndru ngondo yabuliye open harumwa budjila na inu kana na ngaridjo warenda daka ndaka. Ngo ila ni shombwana ya Isilamu na Isilamu. Bahari ngapvo udjo kirika wa mna vayu, yaremwa mna vayu. Haina udjo pariswa ulwa wahafu. Tsu, ngapvo motro tsola enda pariswa ulwa wahafa. Akaufanya hazi Mwandzaza, uwo kadja paro wandru piya, rawa Mwandzaza, rawa Ikoni, rawa wandru wamba mna motro mwema, yaka mna motro msulifu. Yetsi mongoni mwa watoto wakanele baya nele zetabu. Apvo mbaba hutsanga. Parce que ngodjo kwa ushababi ngolewao, ushababi ngona ujinga mwindji, ushababi ngwa mavayu, ngwa maviolent, ngwa nu mvinyo indji, ngwa vuro bange djindji. Mbaba usubuti wandru wakentsi wambe makaulu hama nda yala, harumwa mikiro bangwe inu wandru piya wadjazi. Nyi wandru wamba na msubiri. Yenge mwana hadja ulawa, mndru waho nde yadja ulawa ba. Maudu ngo somoroni, wande wa walala pvanu, yo pvao, tawa utashononde. Au wahuliliye mwana haho, au wahuliliye mtao. Sha nganyina haki. Pvanu ngapvo daba duhazi. Ngapvo daba la toto. Na motro daba, ngapvo daba duhazi. Djabu ka ngapvo motro mwendza akili, ngapvo duhazi mwendza akili na hikima. Sho ema harilo niyo yinu. Asi wa ngona baya rambe si djao. Pvanu imi ngamambo, ndo wenda wa uwa Fahadi. Ndo wa uwa bapale wa mdzihane ze nguo. Inu wa mwamu wa mahafe mana mtsombe sho wenyo nda wa mdziha indri. Wodo utungulwa nuwo pvanu ndapvo na uliliwa. Nilwa mapvala lila pahala ula wa ula puhu. Nge mbaba ngodo wasemikirwa ame ukana. Eze ndola kenga bwana weli zanyu na mdja mndru kwa hanyu mwende zanyu na mdja mfanye chao mfanye chao. Wakomori wada zangu wana ndo kwa madaisu. Ate makafiri wahamba yo incitation à la haine. Pvanu izo randzao pvafanywa mahakama, owa ulawa, ili ike msomo. Sha iyo, e majeshi wakaya, Muhammad Ramadhani obanda madji ya Itsandraya, Takifini, Usufa Ijihadi ngwadjuwao, e wakane dhwamana le jeshi ndo, o wapvuwo wandru ndo, e yadja neze bali 10. Haina mndru anikwa bali 10 yapvo. Awo ubala mfukare, o mbe sodo wafuma, o ubala, uzibala zo 10 wewe. Awe kudjatire wewe. Ngwadjuwao wari ulilia, o wandru wanu wontsi pia. Yo nde mana natso mahakama. Wamba kamba ndo mapvirira ndo harumwa mpira. Mwende mfumu Fahadi mumpasuwa hafu. Nge apvo ngamdjuka pvaka mtsutsu ya mu, ngamdjuwao ndo sha ngamwandzo mwa protéger. Shele maudu udjo fuma tsena. Sha mndru yalapviziwe mahakama pia nga imisiwao. Inde mani ya sisi wa handjume. Kaiso de zidjuka uritowa duniani nendje ziritowa. Yabaki Fahari, apvo Fahari das, mtsurongoa, shule Bashar arengwa, yabaki ndami, Bashar arengwa. Abadi apvo, owahafa, yabaki si nde ridjoka ufa. Zabari ketsi fungo, zabari ketsi ulo. Zabari. Nge ndjakandza nula, ndjakandza ni mndru anivumbuwe naye, ndjakandza, ntsojo katida, sa kapvatsi yadjoka ngami duniani, nikeka nibwata konti. Apvo basi kapvatsi yadjoka pvanu mi mkomori rantsi. Apvo nge emakaulu mbaba ola yamba. Yala tsi makaulu. Nane nge ngapvo mafundi. Ba ngwao ngamwadjuo mafundi watukufu wendji wa Mwandzasa. Waora kamiswiri ngapvo waka Arabie Saoudite. Namna djenyi mafundi mwada za mwabule mbaba wala mbe makaulu ya madala. Wadje wabuhe fundi mdzima la likuwa madjilisini ya wende yapvulwa sheitswani wandru wani pvo. Waye wadje wabuhe mndru wani ya mengodo mala ende yapvulwa sheitswani ni wa Mwandzasa. Apvo basi nde namna inu. Yala tsi makaulu ya mbaba usubuti ya yambe. Eka ngapvo mbaba Mwandzasa yamba makaulu ya madala apvo ulo pvahe kusho tsi hindru. Wo mndru mwendza shonga. She mbaba wala katsi kutsomba makaulu ya madala wakomori waeshe wada ze djau. Tsa ila juzi wala waroho. Motro ola kama djiri sini ya ho mdjini undru wandru wani. Asi motsi apvo apvulwa sheitswa. Amina wandru watsanu. Watukufu watsanu wandru wani ni wadjuwao. Sha Mwandzasa ngamdjuwa wendji ndo raha na ndru wani. Mwandzasa ngamdjuwa wandru wendji. Raha na ndru wani. Sha ye haki ifo yamba. Yauka, kedja lazimu mbaba Mwandzasa yambe kaulu ya madala pvala. Halafu ndo ule makoti ukaini ulo na mndru mshe unadja mndru tsiensa ini alola ndru wani na rentsi. Watsidje uswa msirini kodjwamba mashuhulini. Eke pvadja mndru yapvo na rendo daka ndaka. Yautsi makaulu ya mndru yamba, wallah. Yautsi makaulu ya mndru yamba. Apvo nge watukufu. Namdjuweni ngosi, eni ulo karibu mwe bwana woyi, atsidjari menyele bwana ba ngamwona o wandru walemewa. Mwambe bwabda, dazadi ngosi. Dazadi ngosi, utsidja pvanu udjwamba ukana, wewe usoma noko kadha, wewe djau djau, ba wandru kwadjoka kudja soma hinu, kwadjoka kudja, kutsina noko warenda. Eka tsi umnyanya, unikwamba hindru ule basi, ushindi ufala katata wa nyumba, ulolo, ulo hiyada basi. Ziadi ngosi, ba wandru waonana mar, zambwano wazungu. Uribuliye ridjiconcentré rwane mba bwana ya hatru. Uribuliye rwane mba bwana hatru. Ubuliye mndru pvoko aparo pvira shioni. Yadje ndo amba ukana namna rasomesiwa, namna rasomesiwa, sisi, djau, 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 au yapasha enda asoma. Urentsi pvandru wadjuwao, ya ukana kudja paro enda shioni, ke udjuwa amba usoma, kudja soma, aina kati udjuka udjuwa pvanu, sisi namna rasomesiwa, sisi malezi ranikiwa, sisi, eba nenge mndru usoma unikula malezi, eba udjukati. Tsibili zinyamba amba, mimi wana zinyama hurani, mimi, otsina mndru akanichibu, mimi tsina tsi pvanu handru kadha. Unu muhima wari hundra. Enda kentsi be mlo kati shiya. Shetwani ngwandzo. Kurunga mdjo mwambia kana pvira use ntsu djino data ya bwana tu. Sha ure tsi roko za bwana, kwa tsi djuwa na bwana daipi. Be wane bwana uwo mbaliya uwo. Wo Said Hassani, Said Hashimu, wo Abdallah Halifa uwo. Abubakar Abdu bwana, wo wana bwana, ure tsi bo. Utsibili ba mide na kadjau, sidera kadjau, sidera ukale kaiti. Apvana pvasa, kapvatsi djwamini mndru, atero wa mndru randzi mndru katsu yamini ketsuzi. Mndru tsuka ukadje koko ya, ende yakahula eze nkuhu. Ende yahulu nkuhu nne ntse. Amba unike na nkuhu dume nne tsena. Amba zinu za urenda tse zinu. Ili idje idole la nizo yapvo iza. Haya, sha kudume dzima, ika ulipulili yalindja pvanu nge lidjo ufanye ze affaire li, ulitria harumwa nkuhu ntse, ulatsena, ulitria harumwa nkuhu ntse. Ngedjo shinda ifanye ze affaire apvo, pia ngadjo do usaina usiku. Ekoko hamba. Amba atila uzatsi wono utambi fo kantsi lindi hata ngamsikini wewe wana nkuhu ntse wao, watike ntsu wado linda entsu yana we ntsu atsanu ya tuka udjahere weze ntsi. Haina kudume ngeli kono mndru mayo basi. Apvo mndru atsi yadjuha enda harumwa duka la sexy shop, enda kaula wana mikiro, ne namna ya uzabadie ka mndru angamia katsushindo disa. Basi, Eni pvala, ono wana mashini, no wana mipira, no wana indri pvala, natsona. Indri ya uzima mndro, extension ya uzima mndro. Warabu hamba twafaya, ila ruji ila. Amba, oh, oh, yo ngandzo ike mndru ngena pva, inu bese yo ndjiya mndru inu, inu bese mndru izinga ralala niyo. Inu ralinga pvi inu. Ule nele duka amba. Boko ila ya uzima mndro, ila simba indru ya undjiya, simba ni boto, ndeza bokoko. Izo nde zariundra. Halallah. Apvo nge watukufu. Namtuliliye ba ehedji hisa, wandru ngwendao mashuhulini. Haina mndru nadjibaliye ndro, mndru nadjizingize Yasini ne Tabaraka eka ngodo shuhulini ba tsimwambiyani ya ukasi yo handjume, kerende pvala rile mba mboga, ne mba pizza, ine mba maele de rilala ridorele kiyo rikaze ana boisson. Ba ile yaka udji, ba yaka matibe ikadje, ba basi. Sho wandru washe, dakika 15, atemba kiloti ne mba silipo, mndrumshe iva ya ola, mndrumshe ushinda tundu. E ya ola ika dentelle, ya ola ika djawe, ya ola ika djawe, le nyile zila kazaza, zila djau, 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 djau. Si handjume baike mndru apvuwa she, itswa bila na naye, mndru ka mndru ambuwa. Mndru ka mndru ambuwa. Age. Ekutsona ka uka 20, o 20 wo urongowa. Wo uyelewana, wo ushiya ina mndru kurongowa. Pvatsu sisi ngariko kume, ndzima ngurongowa rika karishe zambwao, rika kariyelewe zambwao. Haruka ndo hadala pia. Hadja mdjomba yakane hawara, ndo kama katurela. Enda hulu marashi anike mndrumshe wahe. Siya bo chéri bo mndrumshe wahangu nihwandza we mna marashi wo. Wala renge. Wala renge. Atsadja message pvala. Merci beaucoup, mon chéri. Ah, wende babe, merci beaucoup, mon chéri. Idi hawara. Hamba, pvaya renge ngusome message. Au ndo pvala hamba, pvanu we mndrumshe wahangu pvaya tsimuliya marashi mada ya na hunika bo chéri. Bo hawara. Ili, haina kati ya djoute, ndo heshelele vushe laho wewe. Mndrume aparise namna yoka. Auliwa marashi, mndrumshe, auliwa marashi. Shari pvala ka uhulwa le vushe ili yadweshelea wala hawara ya muliyayo. Eza yapvo ze nkalizi zo ngizo. Ze nkalizi zaho wa Komori na Belu. Waho hamba. Waho hamba de mlevi yapveha, yapveshe hawara message mndrumshe wahe ya iparisa. Yapvele telefoni. Ezi nda zipvi zinu. Enu message nda ipvi inu. Ha? Enu message nda ipvi inu. Message indi. Angalia pvala, la koli ende hapva ye message hamba. Sha yo tsi nde hatru yahangu yo, Allah, Allah, yo tsi nde hatru yahangu. Yo tsi nde écriture yahangu. Yende namna Belu eka ngu hano. Ok, nari wapveze dua bo watukufu. Ba, ngwadjima nao, wahibiwa, owandru pia, entsi ndji ya faudha, eke ngamdjuwa utungulo na Azali na Fatihu na, ela mnari ali Fatihu yarenga la wadje ado hula, yanikwe mapesa ende yanikwe wandru wa aéroport yarenga enda waye, hawazi ya yo pia. Tsirudisi pvesheya na zira irisala yahahe. Tsidjuwa pvo masiwa maudu eke ngaridjo enda djera fasiri, e wasila, e mbapvi yabaki. Adunga pvo ngaridjo uona ndo ika Mngu apvendze. Riwombe ze dua ike, owandru wendo hedji, eze dua waziomba zikubaliwa. Mnyezi Mngu yarangamizize owandru wangamize ntsi yahatru. Omeki Mnyezi Mngu nadjaanliye dhahabu ya wandru ilipvwa. Ba urisa, ba ila hale, wahozwa ne isilamu oyi. Nyi wandru mwahibiwa, nyi wandru wa Moroni, mdungo enda mobaliwa na makartasi mabanga mfanyo madamanyi, na mhoza ne mdzadze woyi mdjuwe mwende mwaone meki hemidu, kamna upasha magari. Au mwambe kama zo mlipvwa mba hindru, no mwende mwambe kana, amwadi wanu kweli ngamlidharau iyo. Au ngamdjo djuwa mdaili ya inajida pvo yahibiwe mapesa, ngamdjo djuwa mdaili wandru piya badiwe. Ha? Mnyezi Mngu ngu mmononi. Mnyezi Mngu ngu mmononi bo wa Komori. Kamkana irumbi. Baurisa. Baurisa ike kamna udaili ya mndru, ekatsi mndru pvoko ngudjo mbanira likume ya mhuleni. Baba no yafunga tsumu waono ziyo. Yafunga tsumu haono ziyo bo wa Komori. Inu ketsu ndjipvi hau dja wandje ndo vumbuwe mwana mtru hangu Laila, nivumbuwe mwana mtru hangu Nazira, nivumbuwe mwana mtru hangu wanu wontsi piya. Sha ngami obligé nizambe. Hauka eya hiba ngulalo yesi uha eya hibiwa ngutsololeze nvu zahe neze mali zahahe. Pvanu ngeri kanatsi wadjofa prison, emzade we yalipvo e triple. Selo ye maha yapvira, neze intérêt warenga, ne maavoka warengwa, neze billet zapvulwa, neze congé zarengwa, wallah tallah. Sha kapvatsi mwanadamu hisi ulo na mbari urambuo. Kapvatsi. Apvaha tsa iyo ngwapvesheyao wandru makapuka na madjaya. Mnyezi Mngu nadjaaliye ike ezi ndrongoo nazamba leo. Ike mzishiya kamna ukadje mlevi ya uzisiwa ukana. Namreleze efaida ya dziwa la mdzadze. Emlevi yandjiyo mtihanini, efaida ya dziwa la mdzadze hindri. Wandru piya kapvatsi urongozi wa yaishi. Ambe oh, oh. Ele suala ilo ngamlidjuo ndo efaida ya hele dziwa la mdzadze. Faida ya hele dziwa la mdzadze. Tsi mpaka mndru yalipvihe yalirohotse. Emapvaha eka subuti eka djihibe mba dziwa iyo. Ngilo 24 sur 24, hayina wakati mndru alitsaha mndru tsoliparisa. Tsi mpaka mndru adolenda elirenga ile lita frigo. Halafu, emwana we yari mwane, emwana we yari mwane mbahu, we ibese hano swa dziwa la, tupe. Ha? We ibese hano swa dziwa la pvira. Amba, ashe. Amba, dziwa la pvira. Woko kwahe mbese nde Muhamsa, tsi bure ba yo, wo hale yo, amba kali pvira, amba wo mbese ko kwahe nde Muhamsa. Haya, eze ndola ngezidjao. Kapvo mafundi pvoko wapvolewa. Ya fundi Abubakari. Kapvo ya para pvo enda harumwa emambizo. Fundi umbiza pvala, fungo ito nongo tuka udjwa mdo la fwamba. Sha pvo karina udjwa wandisa emambizo. Bakari uzisa bibi harusi eka nge radhi. Mbaba bibi harusi amba hindri. Kairiri uzise bibi harusi eka nge radhi ne mwanamme we eka djibu ana erandzi. Ambe za pvanu we uzalo hale we swafa pvanu wo kutsi duniani, kutsi ulemenguni. Ha, etsira ndi bo mze, unambia wo mifundi ele kaulu ilo. Ambe, pvanu we akili ulo ni yo kofikiri ukana kapvo mbaba wa utashia mndru bwa, wenda ede achana, pvanu mile nakauzisiwa. Ukaeke kudja djapvo ngodjo one zidjo uhundra. Pvanu yakauzisiwa ukaenga we radhi, uketsi radhi nami. Na ubenge ntsi radhi ntsina kalima. Sha kapvo daye, ena mwene namna djile djeza bishi, yakazana mafu, yafanye muadabu, yafanya makada paro mwona, wenda ede achana. Wende, we ukada ena yata basi. Nateka kwa djasa ya wani kamre mwana ya washisha ingo.